Vaccine certificate awite bengar lo ludlong li benga sai ka pachun pon Japan. Sorkar pen kechari pon aron pachini pon det api anta aron reasai kiklem ington pon wang belang. Longki hanse LP school athan kuru ningka ni sekpen dapni dap thom ansi lo than dam chot. BJP Nilip Mondol Committee atumpen Arnisia Pharman sekeke piponamai kangni. Kardom Pini prime time thanbang Pini limalin timung pi non arjei thai bertang ton pen. Pirthia dang COVID award third wave pen kacherai kompon Japan ason abidi pangjok ponlo. Lapen labang soalong vaccination ta isilo. Tasi pina penjong si vaccination certificate mate vaccination ke endu nang thek chipaklang pon pi pulo tangte. Bang ke pati bok pen sai kapachun pon Japan kasiksak dopo. Athe Karbi Anglong DCI hin pen benga sor mate manager atum do anaphan hukum ki pipon do tanglo. Jongsi komatnya bang phubang phi bank ke dama hut certificate chipaklang pon thek the pulo tangte. Bang arlo kiludun avar sai ki pipon pangton pontoy. Pinpur ponmi asamalong riar lo kaprega district pen vaccination ke enduna rate mate aphai pangbar dam lo pulo tangte 70% ta avelang. Bangbanga district ke 97% 98% an vaccination kachipi aphai pleng tanglo. Vaccination kachipi du na kenang sot COVID la pen asona kiso pen kacherai kompon Japan. Jongsi nangli vaccination enig elang pulo tangte Prabjin pen vaccination center pati bogdun Japan si chuning riglo. News Text Report 365 News India. Sorkar pen ason kichok che kachopanglim asai ke pavedeji aphan ke bor ipon pura ason aron thik ponlo. Lapuson si gari motor kacheleng pon aputhak anta arniwang si aron ke pachini pon ason si thek pon longlo. Bonsita pini voipit paan aron pachini pon det apita inut banghini aron re asai ke klem ington pon pelang. Lapuson thak si National Highway thongkebra troxy ke krongput Baguri Police Station ke parlo along joy pen chainong John Plikebra hini kesalon ka chong hupang thekdon si klembang phubang pho atumapan nep ingnang dunlo. Raikom sakhi atum pen than pachini pon atengke labangso John Plikebra hini achainong truck pen ke pon bom birta ripdun longsi kirikuruk pon bom ahut Humpli a truck AS02 CC 4629 AS02 AB 0805 AS02 CC 0784 lapen AS01 NC 0876 atumapan kiri ka kurugdun ahut nep ingnang dun longlo lapen labang so asaya long kachirap dun bang pho atum apan nep ingnang pon longlo lapen non amat karju pater tok pon bom lang pusi pherang ke karju pon ahut nang pachini dun. Rongmong wepen Dilip Tokbi 365 News India. প্ৰায় 3মান বজাত গোপাল সূত্ৰে আমি জানিব পাৰোঁ যে উজনিৰ পৰা নামনি ছাইডত মানে গোলাঘাট জিলাৰ ফালৰ পৰা নগাঁও দিশলৈ 4খন চোৰাং গৰু গাড়ী গৰু মানে সৰবৰাহ কৰিছে বুলি কথা Lakain ko rapon nilip MAC constituency ke parlo bor pung tarapung inglong along kedo longki hanse LP school along than kuru school ningkani si pen dap ni dap thom vet si lo than chot pusi hawar arat atum pen akoy pipon lapen kya MAC rong pia sangho kachelang dun ke pangkrea jok si than kuru atum pen osumara tumapan lo than tedet lo puta halada kedo arong asaratum pen perang kya theng no than pachini dun Than pachini pontu bangso skula hem along than kura sai kachiklem ki pangkre anchot takali bangso skula long bench desk blackboard kawe pen chenglok school ahem arpong pai song parpi bar so ke do ahem so ki nalangan tawi puta than pachini pon Berta pangdak pon ilipen Moses Teron 365 News India Inglong hawar mupen kajulong GP long ki hansel piskur ahem along Litung pinidak emek hini pen theklong prong lo school hem kerak re la pen alu ke than the mo pen tai tuma julong lo asila so long ni li sa thi timung rong agambra hin pen ki pudunji tala lo inglong atok along dagji pida delo along with the sa thi timung LP school
Jonrotisu LP School, Araing LP School, Saborong LP School, Mason sidak hum trok ne LP School do. Sita me along tina school tum sita master inunut. Master inunut nang pilo. Laso master atum inut a master ta inglong do de. Penang master tum dolo dalamara, penang master tum dolo chukehula, la puson sinondu. Non et friend, itu mulong ke dubom ke. La sila su penajok, rat atum abangke akivir, usumar ki lukson bangke, dak helu. Athe amastor bangke hat hoy do kokpo. Aseleri ki inunuta suri pikep, suri pokep, suri tongkep, ake kom nei nesta suri tongkep, ke long amastor ang selu. Sitame amastor do masiwangwi. Engke ko persono marat atum la pen minijing atum le pusita amastor ang widya posi minijing atum sita putek hedalo atheke aminijing long secretary ka headmaster to masi cherai de. Na sila soteng pulote nilitum inglong arat atum aphan la puson pulote le hey master atum dak GP long ki hanse LP school PT langso sarthe timong Jonrotisu number 1 la pen Araing la pen Saborong P la hai LP school long amastor atu aphan poisa piret bamute ciklu jonjon bak peher abdi sonte pusi nilitum inglong arat to bangke ning mathapa na sila council kachari ake hayatum CM sar pen danglok la pen education EM atum lang letum lang primera non prabjin pen la high school 2022 pen aprang son thak thak aprang ke LP school ta ing tangrak lo la sinon ningkan cap inkoya PC pachiluchok la sinon ako ki pereng thuje phan 2022 ningkan pen la ke do anu master rum phan inglong padam begra school ke pethan je phansi ni tum ro asar hin menta chuni ripon lo element ke sem timung sakhe timung arong agambura Pierong nih. Dake GP Hanserong pulo babuan serong he prangke longkian serong pulo nono bangke babuan se pulo longkian se bangke dam jile muti Borpung lo GP lo dak GP rong kan dulu dak. ladak non keduke rong phar rong tado apa pro rong pen ingleng rong teron rong pendak ni tum Hansero babuan serong Tanda lah bang so noi tum kerja prong lah ku PS school lo. la bangke LP school pulo gisi krongke Assamese medium ma English medium la. oh hala ke cheng hot penta akor bangke Assamese medium si nanta selibo Tanda pipo sikit rak rai lo lah master orang vedan mah. kira ke lake master ta wang bi lason pole hejo master ta la class ta kaita nang dudi abatai si ong menak matia ningkan si penta dapni bak dap thombak tuan si nang du chot ti pongke o smarta nang no smart rong smarta kana hok ta du ulo Tente la da school long school managing committee podoma ve. o minin committee da dolo sitame la master bang se secretary pulo non ke amase lang li bang si ko pi tong ke claim tower ne rong sor phanta thangta ar juje thang the la pugmati ja Ka gambura ke ha ante school inspector SI wangwi mada. o thek dun ke the long le pela sa dakke wang Te da rong ang gambura ke nang ni lo di. o ni lige ke bi bang he sitame ni li dala non ma Tanda lah bang so lo tan bang. Lang so school lo tan bang. Amen tan thek mana. Master men. dini teron Hem ke hem ke no ke dalam rasi dukok lo he lo ke tan pan bang vai pin mah. oh pining da nong te chuala ani si lomang rai pu ko salo ni ko pia kam dong bang rai lo ni la so loman wel lan wel Tanda nang tum rong hoi ban bagam ra tum ko pilo puji la lo tan bang ver nai putong pui ma. My school pati lot ra pa vedan nang putong pui. kelang lo wang nang pu pula alang lo tini tum rong sor pen ke jo school tan kawita ong chalo pen school hem anta na ho elo nasi alang lita cepat dukra Dada kaiteng regular school ke duwer je pan pasonte ni tumta la se lang li phanta chuning ri la sitame lang li ta ko pidong mata lo ne bang with that titi Master inut vet. in the vet Te gambura ke hai Karbi Anglong ta namas council kaching hon doctor tuliram rong hang CM aphan kachuning ri son do ma.
Oh, kacuningri ke lalo sir, mane kacuningri kang tung bangke alang. Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo matijong ni phain ko raisi arani chokiola marjong club asahema long nilip BJP asongja pia tumpen chepatir piponsi arnisia pharman seke kachipipon Lakenon ke wangji arnia phan BJP party koson pensi ke claim ke damjia phan seke chipipon lapen BJP a party amaha ke tek alamai hui chethan chepajermi pon Labang Somai Long District Pen Kewang Bisnu Jyoti Bhaganati Training in Church State Level Kisan Morcha Pen Nangachatongdun Joges Timoli BJP District Member Ajit Modi Ward Commissioner Mandar Prabhari BJP ITSM Karbi Anglong Labang So BJP Seke Kachipipon Amaya Long Chethan Chimumpon Lapenan Parta Nilip Local MAC Pobito Rongpi Lapen Nilip VDC Maipu Nilip along BJP Claim Dam Rapet Asongja Piatum Chetongdon Si Arana Tang Croydon Pamelo Puta Maya Long Chetan Pon Labang So Maya Long BJP Worker Tumpen Kado Kave Bang Paroy Nira Pokep Armu Chetongdon Puta Perangkia Tumangno Tan Pachinidon Berta Pagdapon Nilipen Moses Teron 265 News India Miti ahin pen sai hem pen media korte hetum phan pregjam media korte hetum phan kurwang thula pen kardom pajir ponlo to pini matijong ni phai inkoi raisi suri hini ra inkoi raisi arni dak chuki hola marjong club along nilitum mondol level atheki BJP mondol level along labangso Mondol Porisoy Borgo puisi one day training program of Hanitum District Committee Karbi Anglong hin penang pingkhat pon atengsi ni tu Mondol Committee hin pen patir pi pon lo la pen la bang solong ni tum local committee ko rasir cap president secretary la pen Juwa Morcha ST Morcha SC Morcha la pen Mohila Morcha la program Asel Morcha president secretary la pen BJP karjokorta tum hanhang ponsi pini la bang so me ingni pon lo lapen pini kang ni pon ame long district pen lapen state pen lapen apas name litum kaching hon lapen ninga chetnai local MSC ake hai pobitro rong pes ahoni litum nang chitong nun si mesen lapen RD do jot pen labang so apuri soi worgo ni litum pachun pon long lo lan hen lo kadam tang achiklo pen lo national level state level lapen district level lapen non bangke tum mondol level tasi national level ta leadership training doyalo state level da doyalo pen district level da doyalo pen non pini bangke la ke mondol level lo la pini kodapen nonan sitame mesen ben la bangso leadership training ritum claim ke dam nangji la pen BJP party ritum ideology kopima la he katuk kowe kethan pon dolo si pini mesen ben la bangso program kodapen la personal mesen ben patron long la si elitum la bangso pini arni sibet sanita subject elitum en pon long lo fourth subject elitum en pon long lo si sanita subject ta mesen ben si elitum chethan pon long lo la pen BJP claim rapet voting elitum setar mesen ben kadog welam ta nona bang chini dak lo BJP mentusi mahangat hekma BJP ideology ko pima kasi pini katuwe workers tum han editum pachini pon long lo kasi hanso seji latum workers tum setame wrong alu damsi ba deposit pi don rabatum han setame than pon long po sala bangsa sarita subject mana pada ko sarita subject hala nam first person do neli bangke lake central government apen state government apen tum Karbi Anglong Thomas council pen kitlem pon scheme mukha ko PPA scheme si kitlem pon ma la sabutak se neli phanke kitang lo lasi kaprek preka subject atu BJP ko lawan tha lalo subject pli ke lahelo topic sarita do history of BJP its growth and the characteristic of features of the party lai silo laso subject ka bangke kithan pon bangke lahelo simun phangcho alang si than pon lo lapen isi bangke
विचार परिवार और आइडियोलॉजिकल फैमिली लाइक सब्जेक्ट लो अपन के थमा बांके ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर and the methodology of the BJP organization and personality development like silo apen liye bangke welfare scheme of the central gov state gov and local gov Karbi Anglong council the sarita subject si subject tinalo Pini Abirta kalapuan sa kangton iglo adjo kemi kardom.